Shalom. Hurian itu hata di damang dainang na marpungu di bagas jaron itu hataon suang songoni nang damang dainang na mengikuti ibadah secara live streaming di bagas ta mang rumah sakit kami parhadaran urat tahu sahaton. Selamat hari Minggu beta saluhna. Selamat beribadah. Ada orang sudah mulai marhada ulaton marsaur dohot debata tapake mati kisah ngobas martang yang di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amin. Tapuji matu hata marid de mahita. Mesrahaku lama muji debata parholangi songon bunga nama germa dina besar ari arsak dosa hapor suho magodi bain asimi Lasli rohana manakam lehon di Tuhanki sudah jadianmu laut langit akabitan dohot bulan nang mata di hari maladang nang harangan beradohot doloki saluhut nama ngedehot sangat dituhatai. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui disusu na dinggan naso mangasi asalam gadda hamu marhite siani molo tunung ngadiday hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogotai olopon hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata parasi rohana sumurung didok hatamdo ikom manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tuhasa ngapon sai parrohai mahami asauduk hami tulomoni roham jalahot hami dihapor siaon nature asa totong makirim diheheon dohot dihasa ngapon sugut silehonom mutuak kana porsea diho. Amen. Tapuji matu hata marid de mahita. Yesusi, aku sudah pengemai, salas rohaku mandoki, seorang tinggi, tunjukkan Yesus Tuhaki, penida mengajari yang terbaik berlas di roham, seorang
patik ni debata di minggu sadarion iman atar surat sian buku sada Petrus bidu sada mamuka 10 tolu saat rodi ayat 14 di dok sengonon di baheni hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu di asini rohana terbuan tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus songodak danak si pangului mahamu unang ma paitu tamu sakap-sakap ni roha uju di hauton muna na jolo ido sahatna atong ramangidugo mahita sian Tuhan debata ni Tuhan debata saya ta puji matuhata marede mahita Poti madosata tua dopan ni debata martang yang mahita ale debata namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huilala hami rikoddo asini roham disaluhut hami halak perdosa alani ido ubbahen nahu paserep hami diri nami sedarion di jolom jalahu paratopot hami tung najok do kami manibil sianak kadalan munabadia songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halo mohon roham hamatian niak kapardosa alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu se sama saluhut hagi duhon nami dohot pangalau sion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagugo on nitod di parbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapun digoarmu nabadiai amin. Tabigima bagabagat ni debata taringot hasisan ni dosa. Musat peak kadolok jalahumut talak karobeyan. Alai anggo paras ni rohak kuna suatu pamusat sianho.
Jala pada ni hada meok na satu pahumordit ninna jahoba siasiho hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata mari demahita. Hatani debata epistel di minggu sadarion tersurat di pangukapon bidu 20 sada mamuka ayat 5 1 ayat 7 tajahama secara responsoria dungi di dok nahudul di habang saima idama saluhut na do hupai baru jadi di dok ma suraton mai ayapo sadok akhataon jala nasitong. Tianon ni namonangima saluhutna jala ahu gabe debatana ibana gabe anakku ido sahatna martua do akan tu mangihon hatani debata jala nope opsa. Amin. Mari demahita. Just
tidakon mahaporsiaw tai songon na tidakon di dong atas haporsiaw di sadok pertibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama paragugo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siya ton di porbadia andorang sawabubuan ido tuhata na tumahon na bernit di panghuman ni silatus na matetarapajal doi bana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru tung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai paragugo na suatu dosani disimai bana pe mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jaladong sadahuria na badia huria topan halak Kristen akan na badia dohot dia sesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate dohot yang uluan na sora sudah amin. Ede pujian sian kor parupuan.
Tabegema titing dihurata. Shalom. Horas madita saluna. Odolan nititing Minggu tanggal 16 April 2020. Perjolo Pakobasion. Sada titik sada. Goar ni mingguta sadarion. Minggu kuasi modo geniti. Topik minggu marparange hobar Tuhatan di debata, diperbaharui untuk hidup menurut ketetapan Allah. Sada titik dua, berita nasorang. Nah di hari Senin, tanggal 3 April 2020, di basa-basa hotuata do sada danak bawa di keluarga Andika Eka Putra Aritonang. Tubuni Inatta Irma Francisca Borupardede Sian Wik Makassar 2 Hipas Doda Danaki Nang Songonina Torasna. Sada titik tolu Sidi khusus Manang Malua. Hari Minggu sadarion tanggal 16 April 2020 pukul 5 potari patopau ni huriata do Malua Manang Sidi khusus tu Jekri Wilsani Hasibuan Sian Wik Makassar Sada Dohot Linda Borumanik Sian Wik Rambutan Sada. Sada titik opat anak Sidi pelajar reguler tahun 2022-2020 di babotohon matu sude persiajar anak Sidi reguler angkatan tahun 2022-2020 laho di patupa pertemuan anak Sidi dohot orang tua Manang Wali untuk evaluasi anak Sidi di hari Minggu tanggal 27 April 2020 pukul 10.00 WIB di ruang gereja. 2. Pakobasion Koinonia 2 titik sada Ruas Nataba mulai Minggu sadarion 16 April 2020 tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga Pujitson Simamora Inata Irene Matilda Wiliata Boru Sinurat Narosian HKBP Medan Sudirman Distrik 10 Medan Aceh tinggal di Jalan Gang Masjid Keramat Jati Wik Keramat Jati Sada. 2.2 Seksi lansia bekerja sama dohot seksi kesehatan. Hobar tu program seksi lansia dohot seksi kesehatan tahun 2020 dipatupado kegiatan hari Senin tanggal 17 April 2020 ima naparjolo senam lansia jam 06. 2. Penyuluhan kesehatan Manang edukasi jam 7 jam 7.30. Tolu screening P3G jam 9 jam 10. 4. Pemeriksaan kesehatan Manang darah jam 10 jam 10 sada. 5. Pemberian terapi jam 10 sada 1 jam 10.2 onon penutup. 2.3 PSL Piko hobar tu program PSL Piko tahun 2020 laho makubasi di huriata ima parjolo sada hari Sabtu tanggal 22 April 2020 mengulahon kebersihan di lingkungan gereja dohot patupahon bunga altar paduahon ulang tahun El Pico ke 11 tahun
tanggal 23 April 2023 melayani di permingguan pukul 10.30 do pukul 5 WIB mulai dari Turkis, warta, persembahan, hari tahun, mamalu giring-giring, kor, pemandu lagu. Patuluhon, hari Sabtu tanggal 20 April 2020 pukul 4 WIB mangulahon puncak HUT PSL Piko ke-11 di Aula Gereja HKBP Keramat Jati mengundang anak yatim piatu usia sampai dengan 17 tahun. Doho penyanjang difabel ruas HKBP Keramat Jati. Patoluhon nama ragam. Sada undangan kompen. Hobar undangan siam pareses nomor 137 garing D titik angka uraian 78 DKI garing angka uraian 4 garing 2023 tanggal 5 April 2023 di Udang Pangula Nagok Tiki do keluarga pendeta pensiun Ina Sarpat di hari tanggal Senin 17 April 2023 tempat HKBP Kernolong Resort Jakarta Jalan Keramat 4 nomor 37 Kenari Senen Jakarta Pusat pukul 10 WIB. Titing tambahan. Pertanyaan di Wik Kalisari di Bagasni keluarga W. Sitorus Situa LN Borusirait hari Rabu tanggal 10 April 2020. Odolan di titing naso di jaha di odolanon boy mata jaha di warta jemaat naung dikirim di WA Wik Tabe. Songonima saha ni titing di mingguta sadarion. Horas. Ede pujian sian paduan suara Immanuel.
Marede mahita laos tapa penguma pelian sadaa dohot sadawi. Tuhan Yesus yang Roh Maha membenarkan naik penguluhan Buddha.
na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madihi tasalu na manginang. Selamat hari Minggu ma di hurian itu hatta natongon beribadah di Minggu sadarion marhite parsorata di tonga-tongani hurion. Suang songoni nang saluhu na ruas ni huria na mengikuti ibadah secara live streaming na di Jabu, na di rumah sakit, manang di dia betahe. Tangiang nami sehat ma'akka na marsahit, dia puli Tuhan ma'akka na marsak, dilehot Tuhan mahahipason gajang ni umur, dihita saluhu na. Amin. Kamang kainang alaw do behami parjolo ro pasahaton barita nauli di Minggu sadarion di tongani Minggu taon alani upatat daho kami madiri nami. Yahami padita puka samosir tongon marhubas nuaing di HKBP Judika Sawit Hulu distrik Binjelangkat, distrik 27 Binjelangkat. Di dia doi talului manon di sawit, bonani sawit. Unang dilului di maps ni Jakarta Timur dang daputi. Amat tanahu haholong hami marga pardede tuluhala madat dana dilehod debata di hami jala dua onunga di perguruan tinggi sada di Universitas Pertamina Jakarta Selatan, dapat 2 hon di Universitas Diponegoro Semarang, dapat 3 hon di SMP Katolik Semarang. Jala sada bawa 2 boru. Na tua-tua isa siatar anggo sima tuaku siya balige do horas ma balige siatar. Dainang pangitu boru sihaan. Jadi sabari baon sihat don. Alani horas matulang mula dong sihan si majutak utagaul. Alai mamukka tahun 2000 gabe boru siagian maau. Boru siagian. Titi marakup siagiat tuat di bangarna. Jala tona disi macehwingo sa tutikyon ikonu burju tu raja tu siagiat tu di bangarna daripada tu raja sonam alani sa tutikyon wingo do tonai ikonu burju korma tawinna tu siagian tu di bangarna horasma kamung imajo partina data 2 do behami di Jakartaon di bagas ni ruas ni huriatta situata nasian HKBP Duren Sawit jala anon botari mula mak tu Semarang marnidaka danak di Semarang horas madi tasalu na manginang turpu jamita di Minggu sadarion denek dosian buku panurirang Hesekiel bidu 36 mamukka sian ayat 22 saha tu ayat 27 songonomma didok disi dibaheni dohonommu mana tupino parnisi Israel songonod dohatani Tuhan Jehovah dada alahamu au mabahen songoni ale pino parni Israel ala ni guar hunabadiyaido nani ramunamuna di tonga-tonga ni bangso parbegu akahasatam munai jala ahuma pabadiahon guarhu natibuli naung niramuna di tonga-tonga ni akka bangso parbegu na niramuna muna tahe di tonga-tonga na sida asatung ditadda akka bangso parbegu ahudo Jehovah ninna Tuhan Jehovah iadung hu parbadiai diriku di bagasan hamu di adopan muna
Jala au mabuat tamu sian aka bangso parbegu. Jala paluhu tokku dohamu sia salut aka luat. Jala buanokku dohamu mulak tu tanomamunai. Dungi urasonokku matuhamu aek aka natio asatung iasamu. Urasokku dohamu tahe sian saluhut haramunamunai dohot sian saluhut gana-gana amunai. Jala lehonokku tuhamu rohanai baru dohot toddi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatokku do roha batu siat daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Jala lehonokku mat toddiku tu bagasan ate-ate muna. Jala au mabbahesa asamar parange hamu di bagasan. Akka patikku akka uhupupe radotan jala patu paumunado ido sahana. Hurian itu hatta molo pistar danak jala burju tabbado gajang ni umur ni natorasna. Apalagi umur ni inongna. Alanyaha ala somal molo pistar danak didok doise. Anak ni molo oto danak didok di anak ni. Hamu do madok ko ni. Ido. Sasitong na pistar do oto rap anak ni se. Ido. Unang molo pistar ima anak kumay. Ima ako madihuto ni. Udo-udo kumay torin nakaama. Habe molo to hera udo-udo ni umak na doon. Sarupa doy. Molo pistar anak ni tapadua. Unang pole tudo nasing. Ikonido dohonon ni ama dotina. Anak tadi patenang madisin. Molo oto. Anak tadui sisi mahita unang iboto halak. Ido. Iko mampu do songoni. Molo oto sisi pita na dua unang iboto halak. Molo malo. Anak ta hita na dua doi. Alanya ala memang rapak napunasa. Molo pistar jala burjuda danak marsanga maja natorasna. Alay molo oto jala jugul marlea mese natorasna. Ay sayhona man notu dia tu gowarni natorasna. Bedel nyope tu ba. Memang dang daw tu bisabonana natorasna be. Habe di dia natorasna. Ngoy turuni tanoman. Bes itong inna. Alay molo maloda danaki jala burju las nga ditoruni tanoman natorasna doon nama. Memang naburju do natoras ni. Tikiri tapi situa naburju do bapak ni. Ido ben nagabe boy pad ditaresok burunay inna rupani. Tangi inna. Sayhona do parangi ni danak tuise tu natorasna. Ala memang dang daw tubis yan bonana. Songonima paranget dia do pan ni debata. Molo burju hita molo denggak kita di doa. Tadado ni halak Kristen bah. Tadado parpungo bah. Burjuhiya. Tadado punguan par hari Minggu bah. Burjuin. Alay molo badal. Ala parpungon. So ina mejugulen. Ima nakik kornise. Korni punguanina. Ido. Korni punguanina. Ang kausimak do nakinani. Bah tutu ninarohaku ima jamita minggu sadarion marparange na denggan asa buha asa unang marlea guarni de bata unang marlea ido uduk matuise nakid dido akainang uduk matuise sirana sadi baru pembangalusi uduk matu tadda ada burju par keramat jadion. Uduk matu uluan. Ido. Uduk matu aturan.
Ido. Sayunang maruay na nakin. Sayunang marsi hosoman. Ido. Kadang so ita sadari nang marsi hosoman non. Sayunang marsi hata-hataan. Imadayda tuhodo pasahaton. Ulang sa tusan. Oloy da. Hape na marido tokin na mahua. Hamu do madoko ni ba. Ido. Anggo kompak do tu idako. Imada inna inna. Da songono do ida ima inna. Hape tokin na nga sa di dia. Di saan ibari-ibaan nga sabi. Ujung na berbeda. Molo berbeda ya nakon isi na marlea. Molo berbeda ya nakon isi na marlea. Molo berbeda hita kristenon isi na marlea. De bata anggoma torlas maro aku sono. Bunya minggu de pamusi marjamita wisoba. Ido. Hai molo semangat ruas ni be mabege jamita ni be torhato doa. Torhato do lancar sudi na naing naukit ni hapalian tor kalur di sudi keilmui. Halnya hala semangat sudi mabege. Buhama molo mo dohodok. Ya ki doau di minggu sadari odang kita na mo dohodok. Halo do beta pa Jepang. Hurian itu hatta sayunang mangulahon na sudenggan asaunang ban hasaunang marlea guar itu hani unang marlea dang guarta na marlea lay guarnise guarni tuhani alanya ha ala nunga dilehot tuhita ima rohane baru dohot todinai baru di bagasan ate-ateta jala ucatok kudo roha batu siad daging muna jala lehonok kutuhamu roha sibuk ninna debata marite panurirang Hesekiel bidu 30 onom ayat 20 onom hado roha batu aido na ucak debata hado roha batu imanakinan aloni edeni punguan inai marsib hata-hataan danguduk tu uluan danguduk tu aturan dunia marsigasiban ahamar rohanai baru ima pasisihoni matong gabe boha gabe marsanga ma guarni Tuhani. Jadi taringok tu nyon na markuron si pataboy do gabe moruha porsyon ni jolma buy tabbaha porsyon na habesa sitong na kuria jamita ale boy do moru ha porsyon buy tabba parmoruna ha boy do son basa dang marminggu amu hubereng andon isi parkur tang lomoro aku mabege suara dua ina dangi soni daung itanami do dang lomoro aku mabege suara dua ina tak pas ina serang amalo ibena ibena peso iboto nang gua pala betu pemana nga feels torna suara dua iboto dungi sukum muse basa dang marminggu eta marminggu dang lomoro aku mamereng dirjek kuri na bahasa ina pala mabuay betak nih tertugit cangi betak na abe tutoru do ina tungdang arok kasuan ya tugit cangi betak nasing mamereng ko tutoru ya tutoru ko tugit cang dan natak dang kasuan Roma na burju tong bolosoni au perang marminggu ini hape burju ya don ali ala mabege nakinani tak tugit cang do tak tutoru do suara dua do suara pals tema ijabu mau mertangi yang live streaming inna tangi ijabu mau inna hape sa sitong na marede bedo na martaki apakah dia punya pergumulan punya ido ay na maul doy ati dangi inang nakini dia dirjai maul dida mengajar kuripe na maul doy susah doy ido ngadang ili yang musim tong do na maul doy itu sangat sulit ido mau lihat do mengajar kur alai nunga songoni pe di bahin ya jar tong sulit muse jadi ya dong perhehonina isada resort hati hayau empis de mau jadi ala perhehonina bah padita parupuam mak marjamita inna ape hulan awung sesi padita parupua padita resort au marjamita
di parheheon ni parupuan sa distrik. Sidung ma parheheonon ba marnaning-naning ma dohot pengurus naon. Dungi ini na masungunon. Nina inangi au marsa dua au ba inang ina. Basa marsa ko inang niko. Ido marsa dua au ina. Bah, ay tabodo jabatam inang. Dungi tabodo suaram. Dungi baga doho inang. Dungi sude do ihoda ba inang. Dak dana dinggan. Batung na mertua mahu niko. Marutung niko. Da ngadong do hor sohon war sakon nuai inang ina. Ha mai niko. Ay sude nya kiton ong do si hol sohonota. Alai hubereng irana songgo si hol sohono minang niko. Adong do si hol sohono ku inangin. Mai horo inang niko. Mulolo inang madok tuaw niko. Idok masono. Boy do sude nyan. Wajari ku reading gan. Jela tahu suaraku sone nangina. Alai adong do mabay na umarsakin na. Buah baparhihiw maparhiyon nang gua matay jabu nami suhia merminggu ini bena. Hidu ateniku. Buado inangi mabahin asabuy magojor sakonin. Jadi hudok songonon. Ulo huba na niku. Ulo inna. Kamu ulo nga pala adok sahit. Bitorong mga lianu dang lasroha. Ulo huba na niku. Ulo inna. Jadi adong do songono cerita niku. Ulo huba no da niku. Ulo do inang. Hok cerita sonon niku. Saru papir gumulam muna. Jadi disuruh amat tema. Barubati tu inat tanay ubatan naon. Kau mau baik suamimu. Inna barubati ma. Tu inat tay. Iya saya mau baik suami saya. Kalau gitu kau pergi ke taman hewan. Lau mau tukubu binatang inna. Satu di siang non. Bu ma miseni harimau. Dungi buam matuson. Inna parubati. Tu inatay. Ala ni si hol na malum sa niya matay. Balaw bana. Gimana caranya inna inatay. Itu kan upaya mulai itu. Yang penting kau mau sembuh suamimu. Iya. Law bana. Bani bana carana. Buama mabubut. Miseni anakin. Miseni harimo. Ima. Lauma. Ibahay macarana laho. Mabubut buado mabubut miseni harimu bubu masaden lawin natay ibu ma miseni harimu ibu but dengan segala cara manang napake pawang ni perkubinataki bain boy may bubut miseni ibu ma misei tu perubah nakin jadi soni mabain dung dapok na misei ibu amma dungi dokon parubatima baharu miseni harimo boy ibu butoy pamenakko apalagi ma luar biasa go sehat dah mau sudinang apalagi manelabung mirang boy patudukko inna parubati rupani ido nang dok disi harumi seni nagas-agasaon boy ibuat toy pamenak-menak ko apalagi nilabung mi dongamu pamenak mak songod dia carana urusanmu mama baik carani manang napake bubur ayam manang napake cilo songod dia ini buat cara hurian itu hatta jok do tanpa kekerasan kita bisa untuk menyatakan apa isi hati kita. Bukan dengan power kekuasaan, tetapi dengan apa? Metode kelembutan untuk menyatakan apa? Muatan isi hati kita dan menumpahkan segala beban pikiran kita apa yang menjadi pergumulan kita. Waduh hitam mabahen akka nasolok di rohat taon patol hasoni
dohot laho pasahat toni tulongata di bagasan halap bohon ni roha. Asa boya marsangap guari Tuhani. Tada doi bana par minggu. Sedia hataridana labok. Burju. Tulus. Sabar. Secara manusiawi apalagi ya batahot dohonot tama. Na maul doi. Sulit doi. Alanya ha. Berubah tak magwarna. Gugwa mengges. Na maul doi. Ala ido nakinan edeni paduan suara Immanueli. Tiada yang mustahil bagi dang adong nasutar patu padi bata. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Apa yang tidak mungkin menurut pikiran kita, tetapi bagi Tuhan apa? Mungkin. Apa yang tidak terjadi menurut pikiran dan hati kita, tapi bagi Tuhan apa? Mungkin. Tinggal bagaimana kita menggunakan hati kita. Rohat taunang gabe roha batu. Aliyahama rohanai baru. Jalaido na dilehod debata tu hita. Tongon na baru do pita marpesta pasca. Allah memberikan apa? Hati yang baru. Hati sebagai seorang hamba. Allah ni bohado sa tarpatu pahitai. Ima guarni minggu sadarion. Kuasi mode geniti. Bagaimana kita bergantung kepada Tuhan seperti seorang bayi yang selalu bergantung sepenuhnya kepada ibunya. Songoni manguluton, marsigatung holat tu Tuhani. Unang pangasahon gogom pikiranmu, alay pangasahon na ha, huaso ni debata. Dang tu gogokot Tuhan. Alay naing mamangasahon na ha, gogo ni Tuhani. Mangasahon ni ma. Ay da nga dong nasotar patu pada bata. Mungkin saat ini sedang berpikir tapi kiri noaing bohado naing persoalakot Tuhan pergumulakon anakku nung ngatam sekolah sarjana alay dang karejo dope. Mungkin saat ini kita bergumul bagaimana ini Tuhan anakku sudah sarjana dan sudah bekerja usia sudah sekian tapi belum ada apa tanda-tanda untuk pesta. Tanda-tanda untuk ada apa perjodohan. Dan mungkin saat tahun kita berpikir bahwa Tuhan nunga marumur sekian nau. Alay saya holan namar sahid. Kapan saya sehat? Kapan saya sembuh? Dan mungkin kita saat ini berpikir dan bergumul bagaimana ini Tuhan. Anak saya sudah mau mulai kuliah tapi status ekonomi saya masih agel langit do pekerjokku Tuhan. Tengok ma di guar ni minggu sadarion minggu kuasi mode geniti bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Di boto Tuhan itu ahana solot di rohata. Di boto Tuhan itu ahana solot di pikirata. Tuhan tahu apa yang menjadi pergumulan kita. Tuhan tahu apa yang menjadi beban hidup kita saat ini. Tinggal percaya tidak. Boy dohita rotu adopan ni debata di bagasan rohana bulus hati yang tulus unang merdakai. Halong doh rohana merdakadakai ado. Itu. Tapi bagaimana kita datang menghadap Tuhan dengan hati yang tulus. Hati yang dipenuhi dengan apa? Iman. Porsea doa Tuhan nalehonom mudoon halusam mudo tangiakon. Itu. Hanya dengan ketulusan. Bagaimana kita meminta dan melakukan pekerjaan kita di dalam ketulusan. Lani mangula doho martangiang di bagasan rohana bulus. Anggoi ikut tabba magajang niumur doho tabba bagata. Ujihita makainang lumobiak karong aku ina. Mololan tulus kita mangula doho martangiang anggodang rajik kita senyum. Tang keriting buhi. Alay rajik senyum. Holano tengok senyum. Senyum mahita ditikina. Unang halak tangis selar pita senyum. Halak ngamarsak basa senyum. Sotungin na nang lari dua roy natong. Bereng marsak basa senyum. Hati yang dipenuhi dengan Roh Kudus, dia pasti sukacita. Tenang dom berpikir. Molotik kiri Jawa kami mertugas distrik Jabar Tengdie distrik Sapulalu di Doksongono
Molo naik tensi, molo di seperting dia mertuga sina. Bahasa niku. Ai dahita madain. Sudah Daud do dialang ison, kecuali Daud ada ang bah. Hala holan na mga lang sayur, idahan na utik sayur na sa piring. Beli lotek langsung go akka daud-daunan. Jadi baru-baru siya usit tak lu sada bulung-bulung nai, bulung niya ado ni hutan nami dang yalangon narako. Utilik sira rabba-rabba di hutan nami. Alay mailaw mabulokon. Sutuk pateri dahua wanon narusek kuta-huta. Utilik mo si. Ali ito mah walang majon narako. Uyutom makadong aki mangalang bulung-bulungi kurang-kurang. Ito benanuaing ngamoro betensi. Ngamoro betensi. Ito. Alanya ngagudang bemalanga bulung-bulung na rata. Ito. Hurian itu hatta banyak cara, banyak metode ketika kita mengatakan saya mau menjadi apa? Pelayan yang setia. Mangula di bagasan Habuluson. Di bagasan Habuluson. Uduk matu dia nakit aturan. Saya unang marsiangatan, unang marsiatahan, asa unang marlea. Jaladang adong lapatan ni hola dia nakin dihatain. Ang gua termerlutok do nakini siya mabigi. Termerlutok ba? Tutuba. Dang adong lapatan na holan dihata. Tetapi bagaimana hati kita ini tetap selalu tulus. Tulus. Asa molonong nga tulus, bohape respon ngabuy tenang menghadapi. Karena apa? Haladang rohana merdakka-dakka. Alay rohana tulus. Lau sido banaro di minggu sadario nak kamanga kainang. Tongon mangula di Judika Sawi Hulu, distrik 27 Binjelangkat. Molo yahita tu Aceh lurus, molo Judika Sawi Hulu tu kirim. Jadi na tanggal 10 Desember 2022, 10 Desember 2022, marjamita maau di Judika Sawi Hulu. Jong songonon. Tongor roudan. Nahurip puro ado nang manete isi majusukon narako. HP bocor seng ni gerejay. Dungi ding ne pedang be tikos be. Lani bernajan madisi Tuhan maulo di luaso. Paulion ni naposom gerejaon. Patudu madalan. Dobana di minggu sadarion roa utusona kamanga kainang ati tung olohita mangurupi yaki doau selas ni rohata pasato tanno pilihan mangurupi marhite las ni rohata dakpola pilihan tujulon ngapit tori bereng amang paraged daw ni dia do musenang paditanamen na rohana pilihan marhite seng ido masud tu amang situa nami boydo seng boydo pakku sa ons boydo simin sa sak hitama boydo papan sa lebar na pasti bukan untuk membangun gedung gereja yang mewah, bukan, karena kami juga sadar kami di tengah hutan, tetapi bagaimana layak duduk tidak basah dan tidak kena matahari, jala unang sega papan nai sonang kurslit, jala sada dope di simik, ima mikni paragedda mikni si jahatiting dungilaw marjamita muse huhalung mamiki hape tos mahosana, ala habis bateri ni miki ido masutto, dang nahosani paditay tos. Jadi benna boyaw ro marjamita nuay. Hosani mikido tos. Mulai maragedda titing dungi saha tu parjamita bangadong. Omma garejat tay amanginang. Omma garejat tay. Jadi ngaboy tayda sangod dia sedap na marminggu disi. Ido mang sito na may sedap. Ido ima garjata ima situata jemaat 15 kakak
Jadi margugu manuang jemaat isi 15 kakak hali 20.000. Jadi ngaboy na yung tabereng itak ni dia magugu ni. Masih tuatay mabendahara na baju kuning uluan ni Huria. Anggo na baju birongi perdita resok may. Jadi sangat memprihatinkan. Jalan ajar nami doi na di 10 Desemberi paturehoni mahami. Mulu di luas Tuhani marhite hamu akamang akainang na ukap roha mga lehon seng salebar paku simin dohot papan. Alanong nga dibongkar gereja na di hari Senin. Anggo gereja asli na o mabangunan na. Jadi di tempat na ijoy mahay marjamida abe bocor ma sanggicang hunaudan. Mikna sadama ngaboy na yung taida margat-tigat tinakinan miknay. Jadi rang arong tulu mikisi sadado. Ima perso na, ima keadaan na, ima situasi 18 Desember may Merry Christmas na isi dope tulisan na rang mago dope. Tarida dope isi Cina do S. Warna hijau tutu altarna. Jadi hita makamang kenang ia tung kursi taboy talean manang tempat persembahan om malantai na om makursina imani berkarat papanna. Biasa bosi do berkarat anggo sahalion na berkarat taha. Biasa bosi berkarat anggo sahalion papan na berkarat ala honaudan na bocor. Jadi jeddelana baima omani ngai bongkar benari Senin. Ala danga dong benaboy layak dipakai bahan-bahan nai. Molodangi pature papan nai lawan na kokos yang na bocori madabu naman no tukangi tong madang-dangi musai besi. Jadi bulus ma dibongkar papan nai. Ala memang dang layak benga keropos ngatasikon papan nai. Jadi ima ingana nisan saru padu hita baru mamerengi ayami pe sian Kalimantan Selatan huria Banjarmasin resok Banjarmasin mami pidda tu sawit hulu. Jadi rapak baru mamereng rapak tersongkot tita alahi rapak mahita manginangate laho mangalehon Bama asaboy jongjong bagas surya disi dengan hudul hamisi marjamita dohot marminggu. Bukan untuk mewah, bukan. Alai hudul madinggan dungi adong mami tulunyan unang tos dung saha marjamita tos mahosana. Alani akamang akenang yaki duau sielas ni rohatan non tauluti bado manangnya kok kami. Na di bulas sada huuji donyan laho pada leton proposal alai ala situasi baru sentralisasi sama-sama belajar dang bodo pe dungi dok kami mah di bulan opat ala dang mungkin torsono ni songoni huriai. Jadi koma adong aka renovasi bukan membangun ya, renovasi. Jadi akasimin nabuy pakai dope ba tetap mak dinding nabuy tetap ipake. Ima kamang akainang jala buhado laho patu pahoni dohot paulihoni eddeni paduan suara Immanuel Nakinan sangat menyentuh. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Dangadong nasotar patu pada bata. Boy do dohonot tahami pe mabangun do dison betul. Molo dison M, molo disadang pola M bernama Raisite. Betul doi. Ale bohado pilihan nama balui dia memberi dari sian nasorong ko dileo. Di bagasan ketulusan hatinya dia memberikan. Ido naing ido tadi tonga-tonga ni minggu sadarion siar rohan na baru
Pana Daud dia sini rohani debata, pabua danga dong naso terpatu pada debata. Sekalipun menurut kita sulit bagaimana membantu karena kondisi juga seperti itu. Alesia rohana bulus, ala nunga dilehot debata dihita, rohana baru, rohana tulus, jalan aing ma sudenai pasangapot Tuhani. Akana tuk tapatupa doh tatangyakon marsangak ma Tuhani. Di tonga-tonga ni Huria Ruas HKBP Keramat Jati nang HKBP Judika Sawit Hulu. Tuhan Yesus memberkati. Martangi yang mahita. Jehovah Tuhan nami, sikokma pasu-pasum di tonga-tonga ninggulu nami di minggu sadarion. Alanung ngahu bege hami hatam nabadiai, lahu pahotton haporsion nami. Asa marsanga po marhite ngulu nami, marhite pakatayon pabenan nami, jala marsanga po Tuhan marhite pikiran nami. Jala dangarong nasotar patu paho, di tonga-tonga ni ngulu nami, nagok hamaolon, gok hasusaanon. Di tonga-tonga ni pergumulan ni ngulu nami Tuhan. Di tonga-tonga ni pergumulan ni naposom. Say radido ho Tuhan, mangurupi dohot mamasu-masu kangulu niyak ka na marhaposan holat tuho. Jehovah Tuhan nami, pasu-pasu masadok ruas ni huriam, nang manangihon hatam na badiay di minggu sadarion. Marsaur di bagas joromon nang mengikuti secara live streaming. Na marsahi Tuhan, lehon mahahipason. Na marsak lehon ma Tuhan, apul-apul na sumurong. Na ulang tahun lehon mahahipason gajang ni umur. Yanak kon ni ruas ni huriam na paimay mahu jodoh, Tuhan berikan jodoh yang terbaik, jodoh pilihan sesuai kehendakmu. Na paimahon parkarejuan na pe patongom ma Tuhan dalan ningulu parkarejuan na dingkan. Aka ruas ni huriam Tuhan na merayahon ulang tahun hahipasong gajang ni umur ma Tuhan. Lehon di tonga-tonga ni nguluna. Na marlas ni roha la ni pangkat jabatan dohot haipason paingot Tuhan madok moleante di minggu sadarion. Atong pos doroha nami Tuhan marhite parsoran nami di minggu sadarion. Sayhoma na mga lehon las ni roha dohot haipason dihami. Sesa dosa nami tangihot tangiang nami marhite Kristus martangiak kami. Amen. Mareddehita Huhut mahita pasahat peliat. Jesus toda pula las rohak tuduh bege Jesus si pagoluan damea guru dia Jesus na pada tersalele ngau magolo Jesus na Jesus daging rohat rohaki saluhut nahu pasahat Tuhan Jesus Tuhaki damea guru dia Jesus nahu magpapana-pana tersalele ngau magolo Jesus na
bain hotu terlebih, lau sepuji magoarbu, saleleng-leleng naik, damea guru dia, Yesus saleleng amagolo, Jesus dona punaan. Ana guru di abe, Jesus dona punaan. Las rohaku duhu bege, Jesus si pagoluan. Jambea guru dia, Jesus puna tung saleleng amagolo, Jesus dona punaan. Dia di Tuhan Yesus, daging Tuhan rohani, seluruh tahun pasaha, Tuhan Yesus Tuhan damea guru dia, Jesus tung saleleng amagolo, Jesus dona punaan. Tatangya kuma pilihan nata papungon tuado pandebata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadingkan dohok na sa ulibasa na moliutus. Kupasatami masian na ni lehom mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihan pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami godang ni silehol-leom mituhami, asalam girgirhay maddok moleate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia magwarmu, sero maharajonmu, sisau malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana marnidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhom madamena tu todim. Amin.
hongoluku rodi ajabu Jesus Deho amate magolu Ardadito gusto niki namate doibana moluku menupadi namagoloi hantara di hongoluku rodi ajabu Jesus Deho amate magolu di hongoluku rodi ajabu Jesus Deho amate magolu Kubandingkan nabi patiur malakaku ku hati takut berisi oh Jesus di hongoluku rodi ajabu Jesus Deho amate magolu di hongoluku rodi ajabu